صلى الله تعالى عليه وسلم دائرة الشفاعة. Лакхача Исраила, Исраила, вай пайхамара Дала гешт долда, вай дувцараш Дала боккхийда, вай набахте боккха нах Дала лаьрхӀа боаккхалба, Дала хьалхабоаккхалба. Вай дина тӀа ара дӀа а баха дина нах Дала могаш-маьрша болаш шоай цӀий лакхболба. Из тӀом укх дунен чура сагото Дала сихалца дӀа а яьккха, вай даьш, нахка а, лаьтта а Дала беркате барт боалаболба. Цу Ӏарбашта а, филистинашта а, царна тӀалатта бола тӀом, царна тӀалатта сагото Дала ший къахетамца сихонца тӀера дӀа а дийца, Даьла вай моастагӀий болаш Дала духьалба. Вай тахан чудахача зама я Ӏайшалла хьанна шоллагӀа, е хьанна цхьа ала йиш йоацаш метте кхаьча зама я, вахар, лелар, тӀадоагӀар, Далла къе хилар, вахе хилар, массадола хӀама адамий башха-башха даьнна замангахь нийсденна. Массадолча хӀаман чӀоагӀа Дала кийча мара хилац дика. Вахе хилча а, къе хилча а, бала беча а, сагото еча а, паргӀато еча а, Дала шийна дезарг бола нах, ший цӀенача иманца, Везан Даьла, алхьамдулиллахӀ яхаш, шоай иман тӀа сецаб. ТӀаккха, е иштта хиннадаларе яхаш, дехьара-сехьара дӀаболхаш бола нах иман леладаре, иманах боккха. Дала вай духхьал дола иманах хӀама доаллалда. Массавола саг зӀамига вар, воккха вар, вайна гуча тайпара, дукха вайла велхаш, дукха тайпара хӀамаш долаш нах ба вай массавар, массаволча тахан дунен чу селхан хиннар доацаш, кхоана тайпара долаш иштта рехталла зама я. Вай баьхка хьовра, вай боккхий Ӏаьлам болча Илез-Хьажа, Илез-Къаьда, Къази-молла, боккхий Ӏаьлам нах болча хана, зама долаш, урдо дала аьттув боацаш, боккха болча наха ховргда, цхьа зама да, 40 шера, 50 шера кхоачаш хинна саг, саг йоалае йиш йоацаш. ХӀана яц таро, оапаш пайда бац. Вай мехках даллалехь вахаш волча сага наӀарга вахе, иштта кхаьча ма яхаш, хӀана хӀана хьа яц из, тӀаювхаш йола гӀулакх лача хӀама коча ма оалаш. Из коча кхаьча ма дац вай яхаш, хӀу дийгӀа-дийгӀа. ЙоӀа бӀаргагу волчо, захалаш волчо кхаьча. Таро йоацаш хинна, таро хинна яц. ХӀана аьлча вай дика хьийга нах дац. Дика хьийга дац. Селхане таро йолча саго ший саг йоалаеш хиннай, кхака йоалаеш хиннай, мел из воккха вале а, зӀамига цунна дӀалуш хиннай, цун таро бахьан долаш. Цун таро хиннай. ТӀаккха вӀашагӀкхийтта Ӏаьлам нах, фу дергдар вай? Вай къаман тахан таро яц, кхоачам бац, къайла а яц, барт а бац. Цу замах иттаве кхо сом, вӀаьхийчо а, къечо а, из мара ма доацаш, урдо оттаяь, урдо оттаяь, цу урдонца вай нах маьре баха а болаш, саг йоалае а йолаенна, Даьла къахетамца вай Дала хьадийрдаьд. Вай Ӏодахача хана из иттаве кхо сом леладеш хиннаб. Вай цӀадаьхкача хана из леладаьд. Амма бакъда, хьо вай Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шох эггара дикагӀа йола гаргало малагӀа я аьлча, эггара аттагӀа яр я аьнна, эггара беркатегӀа яр малагӀа я аьлча, эггара кӀезигагӀа урдо ийцар я. Цу вай Пайхамара дешаца мел лаьцача, Дала къайле цӀенйой берригаш овлияй, вай устазо Илсхан-Юртарча Хьажас, Дала къайле цӀенйой цун, кхы шоай мах оттабаь хиннаб ший мурдашта юкъе урдон дӀайигача, урдон кхы шоай леладаьд. Вовшах вай юкъе волча хана дӀавахачул тӀехьагӀа, тӀаккха цу кхы шоай шоана дага ма дарра, из шийтта кхо сом хилар. Шийтта кхо сом хьаийте саг дӀайохийтар, из дага ма доагӀий массанена. ТӀаккха шийтта кхо сом хинначул тӀехьагӀа вай ахча хӀама кегадала доладелча, 80-м году ваӀда дир, 228 кхо сом лургдолаш. 200 200 сом фурдон лаьрхӀа дар, 20 сом устхан лаьрхӀа дар, 250 сом доагӀала лаьрхӀа дар. Из хьадийр гаьна чакх. Туда 2000 год дича, ахча кепа а денна, хьадоагӀаш хӀама доацаш, 2000 доллар леладер да вай аьнна, 2000 доллар оттар. ТӀаккха 2000 доллар 12 сом ахча дар цу хана. ТӀаккха цунах мах болаш ахча дар, лаьтта йоагӀар, дукха дийхьа, хӀама йоагӀар, мах болаш дар цу хана. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из дӀадайденна, 50 сом оттар да вай аьнна, 50 сом оттар да, из леладер. ТӀаккха из кӀезига долаш, тахан 50 сом йоагӀаш хӀама яц, хӀама эцалац. ДӀадала дезараш ба, тӀаккха масала юрташ кхаьча дац, юрта яц, Ӏаьрбий мишаш, хьамадаш, хазбар, вӀашагӀтеха, кхетта, кхетача, дукха йолча юрташ 150 тысяч, 200, 200 ахча, урду, оттара, юрташ раьза хиннай, мохк раьза хиннай. ТӀаккха дукха доацаш, кӀезига доацаш, иштта кхы цул хьалха вала вала, наха хаьттача урду фуд аьнна, 150 тысяч да аьнна, вай моллагӀчунна дӀаала аьттув хургболаш, болча меттаца соцадаьд. Хьабакъда, цо из кӀезигагӀа мел доах. Цо тхо вай яхача тайпара, цун кӀезигагӀа мел эц, ший аьттув хӀара сага хов. Цун дола беркат, цун гаргалон дола беркат совдувлаш хьадоагӀаш да. А бакъда цун лакхагӀа ма даккха. Цун лакхагӀа даьккхача дукха вай, аьнна, иштта баь соцаргба. Вай мехка хьо денз цхьа вӀашарашкахьа иштта урдунаш ха хувцаелча, иштта ер дергдар вай яхаш, урдунаш сецадаьд. Иштта хьал ца боагӀа, наха атта дар даьд. ТӀаккха хьенаш хиннад вай. Вай иман диллача хана денз хьа, вай бусалба нах. Саг вийча сага 100 инкал хьожа. ТӀаккха 100 инкал яла вай аьттув болаш саг хиннавац, деррига хала вӀашагӀкхийтача. 100 инкал дукха боагӀа. ТӀаккха цигача вӀашагӀбетталуш дердоаккхаргда вай. Пхьа яр оттаргба вай, пхьа яр оттаргба вай яхаш, тӀехьарча хана 1 миллион ахча хьаоттабаьб вай. ТӀаккха из хьа хӀанз латташ ба цу тӀа а, малагӀа фу деш бакъахьа да хьо вай яхаш, вӀаший дагабувлаш, дувцаш ба нах. ХӀана аьлча, ахча дайдалар хиннаб, тӀаккха цу хьабоаккхаш хилча, из хьабоаккхаш вола саг, е хьабоаккхаргба согара аьнна, юха ца кхетара, е хайра хӀама дац яхара, маьрша валар хиннад, цунна фу дергда хьо яхаш, вай мехка юкъе латтар иштта да хьона, дувцаш из да, цунах дар тӀехьа хьаховргда вайна соцам бича. Тахан вайна хьаховш дола вай баь соцам вай мехка сацалаттар, 100, 200, 500 тума лакхагӀа ма доаккхалда аьнна, урдон соцам хиннаб. ТӀаккха хӀинца саг дӀаяхача, кхалсаг йитача, фу дӀадала деза оал саго. Цунна дӀадала дезаш дола хӀама, цунна из хьаенача хана ер хӀама хьада аьнна, цунна цӀи тӀа теха, цунна дӀадала дезаш да, цунна дола хӀама. Цул тӀехьагӀа мутӀахьат оалаш хӀама да. Из мутӀахьат кхаь устагӀа мах баь, 3200 тума леладаьд хӀанз даллалца. ТӀаккха 3200 тума кхо устагӀа багӀац. Юкъе кхо устагӀа мах, иштта 50000 тума, 50 тысяч тума аьнна, иштта мутӀахьат вай мехка тӀалаьца соцам баь. Иштта вай дӀахо ювзаш йола заман баьхка. Шоана аз яхаш тайпара, саг йоалаеш волча сага дӀадала дезар, кхы цул лакхагӀа доацаш хилар мехка гургу, из хилар, саг йита дӀаювзаш хилар, цунна тӀа теха хӀама, 50000 тума дӀадала дезаш хилар, хьакъаьхка шоана дӀаала хургда шоана вай мехка. Ца кхеташ хаттам дий шун? Дала Ӏазза ва жалла баь барт дӀабахьа нийсдала Дала товфикъ лулда вайна. Дала нийсдолда вай. Уммат юха. سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала дукха къоабал долда, Дала долда. Дала дунна дера ясхал, вот мехка белгалъяьккхача. даьхкар дац, тха ши дош ала деза ба са юртарга. Дала Къуръан чу вай вакъар белгалдоаккхаш, вай ший дунен чу хьадайтар белгалдоаккхаш, дукха къамаьлаш даьхкад. Дала Къуръан чу йоах: أستعيذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Дала малейкашка аьлар: лаьттан тӀа халифа кхоллавоал со. Адам ва Дала волча. Ший низам лаьттан тӀа леладергдолаш, шийна гӀулакх дергдолаш, вӀаший дика хургболаш, Адам кхоллавоал со, аьлар Дала малейкашка. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, йоах Дала Къуръан чу. Адамаши жинаши сайна гӀулакх де мара хилар. Из дунен чу Дала Адам хьавайтале хьалха, укх дунен чу цу Адама мел эшаш дола хӀама кӀал хьакхелла кийчдаь долаш мара, Адам лаьтта воссаваь вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дааргахьа, маларгахьа, вахаргахьа, тӀатохаргахьа, цун гонахьа мел эшаш бола кхача, цун дарбан эшаш бола кхача, из ше мел дола хӀама цо хьалдаьккха, хьакхелла кийчдаь, тоадаь, цу Адама е лаьтта кийчдаь, тоадаь, хьаоттадаь, тӀаккха Дала Адам лаьтта даьккхад. Цу тӀа тӀехьа Ӏаламнаха йоах, тахан дунен чу саг воаллаш хилча, Дала цунна рузкъа хьалха даьккха ма дунен чу хьавала. Тахан укх дийнахьа вай даха дезаш дале, таханара рузкъа Дала вайна хьалха даьккха мара, Дала укх денга даьккха дац. Укх дунен чу Дала цхьа халкъ укх денга даьккха дац, зӀамига а, доккха а, хьайба а, оакхар а, оахазар а, цун рузкъа хьалха даьккха мара. Из даха дезаш, тахан из цо даа дезаш да. Иззал къахетаме ва АллахӀ ший халкъаца. Цу юкъе кераста вар воагӀа, бусалба вар воагӀа, хьайба воагӀа, оакха воагӀа, ший вар воагӀа. Дала дунен чу цхьа къахетам дац. Цо даа дезаш дола, цо даха дезаш дола са, цо тӀадувха дезаш дола хӀама Дала хьалха даьккха мара, из хьакхелла вац. Нагахьа санна шоана цхьанне из дӀа-хьа кхаьча дийце, хьан тайпара даар кӀезига долаш вуса вале, оаш вӀаший зулам даьнцар да сага халча йохе. Дала хьа ца кхоллаш дац долаш да дунен чу. Оаш вӀаший ца доагӀаш хьа дӀа-хьа уздаь, цхьанне вӀаший зулам даьд оаш, дӀа ца кхоачаш. ТӀаккха Даьла ниӀматаш, укх лаьттан тӀа Дала вайна хьаденна ниӀматаш. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Даьла ниӀматаш шо дагарде эттача, ца яздаргдац шо. Хьай дегӀагахьа дола ниӀмат, хьона гонахьа дола ниӀмат, са дахар, бӀаргагор, даар, малар, вижар, гӀаттар, аравалар, чувалар, сигаленаш, лаьттанаш, гаьнаш, даар, малар, тӀадувхар, из ше мел да хьо цунна дагарде эттача, хьа керта Дала хьона хьаденнача хьаькъала цун сайре вӀашагӀ дергдац хьа. Иззал Дала ниӀмат да халкъа. ТӀаккха лаьрхӀа цу ниӀматах е лаьтта аз яхача тайпара кийчдар да. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: الذي, из Даьла ва из, جعل لكم الأرض فراشا, лаьтта шоана доаржадаь вола АллахӀ ва из. والسماء بناء, сигаленаш оттадаь, шоана дӀаоттадаь АллахӀ ва из. وأنزل من السماء ماء, сигаленашка шоана догӀа делхадаь, хий делхадаь АллахӀ ва из. وأخرج به من الثمرات, из догӀа бахьан долаш лаьттара Дала шоана шелмаш хьатӀадеха, гаьнаш хьатӀаеха. رزقا لكم, шоана рузкъа долаш. Масех ха я тахан тӀехьарча хана вайга догӀа Ӏо ца делха. Из лаьтта Ӏо ца делхарах, догӀа Ӏо ца делхарах, аренаш юкъе дӀаэтта. Ялаташ хьа ца доалаш. Из Ӏодилхачул тӀехьагӀа мара, из лаьтта хьадийна ца. الله, из Даьла ва из, الذي خلق السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш кхелла Даьла ва из. وأنزل من السماء ماء, сигаленашкара догӀа делхадаь АллахӀ ва из. وأخرج به من الثمرات رزقا لكم, цу догӀанца, цу лаьттара шоана сомаш, рузкъа долаш арадаьха АллахӀ ва из. وسخر لكم الفلك, шоана кемаш мутӀахьа даь, لتجري به في البحر, хӀорда тӀа леладолаш кемаш шоана мутӀахьа даь АллахӀ ва из, بأمره, ший белхаца, ший пурамца. وسخر لكم الأنهار, шоана хинош, тоатолаш хинаш лаьтта гӀолла дӀадахийта вола АллахӀ ва из. Дала вайна мутӀахьа долаш, вайна пайдана долаш, цу хӀорда хьо дӀатӀаваьлча, цу кема тӀа хьо дӀатӀаваьлча, масийтта эзар тонна долаш аьшк цу хи гӀолла дӀалелаш йолаш Дала мутӀахьа даь Ӏооттадаьд. ХӀама дӀадахьийта йолаш цу хӀорда гӀолла. Доккхий, ший тӀехьа беркате долаш, хинаш да долаш, зӀамига доа долаш да долаш, Цу хӀара коа толар, цу хӀара хиннар дукха Дала пайдаш оттаде. Адам из хий долча меттиге дӀатӀагӀерташ, цу юхе шахьарча Ӏоэхкаш, дакъа Ӏохувш. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب. Цу хинах, из хий доссадаь вола АллахӀ ва, шоана цох малар долаш. Ткъа юхе вахар хьона малар да цу хинца. ومنه شجر فيه تسيمون. Цу хинах шоана га хьатӀайоалаш, буц хьатӀайоалаш, цунца оаш шоай хьайбаш юха доржадеш, доржадеш. Шоана юха дулх хулаш цох. Массо а оагӀорахьа Дала пайда болаш из лаьтта тоаде Ӏооттадаьд. ТӀаккха тахан ер къамаьл аз санна деррига вай юртан хьал хьабелгалдаккха да аз, ер хи вай мичахьа да, вай фу де белгалдаккха. Ер Троицк яхача шахьара Эбарг-Юрт. Хин юхе Ӏайла ер кераста нах. Укхаза хьалха даьха дола халкъ вай дукха мел ваьха, фуд хӀама къамаьл деш ма дий, ну, тӀаккха вай ховш дар фуд, укхаза гӀазкхий баха Ӏохайша укх хин юхе. Ӏаьдало хьабоалабе Ӏоховшача хана. Ер шахьар Ӏайолча хана из хий хиларах хайшаб укх юхе. Со укх юрта хьавенача хана 10 шу даьнна вар, тахан 50 шу даьннад. 40 шу даьннад укх юрта ваха. Цу Ӏододача хи чура хий мийна ва со, чай мийна ва со. Ӏочукхувдаш ведар чакхваьш. Из къахетам. Тахан из хий адам дӀаюхе даха йиш йолаш дац. Из гӀалгӀай меттала ӀодоагӀача беттара вай зийча, ал Макасар денз царна Ӏаш ма лой из, цига хайра хьамаьхаб цох хьа. Эшурташна хьасташ хьагучадоал цох, Наьсар хьасташ хьагучадаьле, из хьавӀашагӀкхийтте хий ӀодоагӀа. Карабулак йистегӀолла, Бурокъал йистегӀолла доагӀа из, юкъегӀолла дагӀац из. Карабулак йистегӀолла доагӀа из, юкъегӀолла дагӀац из. Укх Троицке хьачудаьлча юрта юкъегӀолла Ӏодуллалца. Укх юрта юкъегӀолла Ӏодулладелча, аз дувцар, наха дувцар дац, сайна бӀаргадайнар да аз яхар. Цу чу дайна жа дац, цу чу яйна котам боабашка жа дац, айса хьалъяьхар жа аз яхар, наха даь дувцар дац. Шиши, пакети, чураши, цу чу йоацаш хӀама яц. Ӏочубувцача цу чу аз хьалъяьха лаьтта йиттаяь жа аз ювцар вугар. Ер Дала ниӀмат хьаденна, укх хин юхе Ӏохайша кераста нах Ӏайиллача шахьарча тахан Дала рузкъа даь укх юрта Ӏоховшадаьдий вай, укх юрта юкъе тӀа Ӏочукхайса, укх цигахьа саго Ӏокхайса ӀойоагӀаш нувхаш чураш яц уж. Укх юрта Ӏочудувца хӀамаш я уж. КӀира хьалха хин ӀокӀалваьннача ӀойоагӀаш къарцал гаьнаш я. Хьалаьраяьккха аьттав сона. Аз хьалаьраволча ӀойоагӀа къарцал га. Далла мула хой, укх вола хьалволавеннав со. Цхьа 500 метр хьалъура вахав со кхы царна. Со хьалкхаьчача маӀа саг, кхалсаг доаккх укх юртара. Га яхаш воагӀар бе йоаллар, комар га я цун, цхьан къарцал га яц цун бе йоаллар, комар га я. Къарцалаш кхоачаш я цун. Фу леладу Ӏа, яхар? Фу деш воалл хьо? Даьла къахетам леладеш хӀама. Ай, ер хий къарцал гаьна хьалвода. Аз тувсаш къарцал га яц йоах цо. Ай, къарцал га кхоачаш ма воаллий хьо, яхаш, комар кхаьча уже. Эш кийда еррига къарцал га ул. Ай, Даьла къахетам цун, бераш лувча моттиг мича даьнна. Аз цо Ӏаш мел къаьста къарцал га, цу бер лувчаш долаш, цу бӀеха дали бер Ӏаш даьлча Ӏемача, Ӏаш вала моттиг йоацаш, кӀоаргаш хьалвиза даьнна цу хана. Цу 500 метрах со хьалваккхача. Тувсал эгӀазлага гӀар яьй аз цунна. Ай, наха пакеташ ма тувсий, йоах цо. Цунца кхалсаг ва. Ай, хьалъаяьккхе, йоаге хьай бер дихе, цӀенъе. ДӀахазац. Цунна цӀи йоаккхаргья аьннадар аз, юха яьккхац аз цунна, Даьла ший духьа. Ну, аз яхар фуд, аз цӀи йоаккхе, ца йоаккхе, Далла хьалха жоп дергда цо. Пайхамара йоах, Ӏалайхи салам: «اتقوا اللعانين», аьнна, хьадис денад. Дала наӀалт аьнна шин сагах лоралелаш, аьнна. «اتقوا الملاعين», аьнна, цхьаькха денад. Дала наӀалт аьнна кхаь сагах лоралелаш, аьнна, цхьаькха хьадис денад, Ӏалайхи салам. Малав из аьлча, нах кулача метте, нах лелача метте, нах хата хьаухача метте, цӀено яь моттигаш бӀеха яь саг ва шоана, аьннад Элчано. Дала наӀалт аьнна саг ва из. Даьла наӀалт яхар, Даьла къахетамах гаьнаваьккха саг ва из. Тахан укх юртага дехар дац. Боккъал укх чу багӀаш бале, бийце, лоалахо хиле, воша хиле, даь-веший хиле, хин юхе вахаш хиле. Даьлах кхера вай цу хӀаманга. Дала Къуръан чу йоах, астагӀфируллахӀ, Элчанга, кераста нахага ала йоах цо: «قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين». Из тӀагӀолла худаш дола хий, Дала из даьккха Ӏочуийца, из Ӏокъайладаьккхачул тӀехьагӀа, моллагӀчо хьадоаккхаргда йоах. Дала из цӀераш хьокхаш хӀама ца бергӀа, Дала Ӏоезар, Дала из даьккха Ӏочуийцача, из Ӏокъайладаьккхача, моллагӀчо хьадоаккхаргда, мишта хьадоаккхаргда вай из хий. Эциг хьурмат де мегаргда вайца. Эциг лерхӀам бе мегаргда, Даьлах кхера мегаргда вайца. Хьаийца из къарцалга, из нувх, из жа, из устагӀа, из хьайба дӀачукхесса Ӏа ца лечкъаьча, цу хача. Мича дахьа деза цу хано из, хьа Даьла пайхамар да, уйла еца хьа, мича дахьа деза цо из? Фу де деза цу хано цох, мича хьарда цо из? Из-м ший Дала цӀена хьакхала ӀодоагӀаш ма дий. Хьона а, гонахьарча халкъа пайда болаш. Хьо цига дӀачукхувсаш воаллаш нувхаш. Мича даха деза, цу нувхе мича деза? Мел гулеш вола оттаваь саг ва вай хьалха Ӏодаьллача метте. Цу чу цхьана хьайоаккхаш саг ма чу вай Ӏочукхувсар ма. Эциг вӀаший Ӏамал-нахьан даь, дехар даь, арадаьнна эциг хьехар даь, цу чу канзаш Ӏочуйийттад йоах. Юхе бахача. Цу юхе нувхаш йоагар, кхоанаш Ӏодехкар правило уже сацаяьнна. Из мегаш дола. Дала Къуръан чу йоах: «كنتم خير أمة». Дикагӏа уммат хиннад шо. أخرجت للناس, наха арадаьккха. Маца хиннад шо? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Оаш амар-нахьи деча хана. Дикадар де оаш яхача хана, водар ма де оаш яхача хана, хӀанз чу дика уммат. Из бе доацаш Ӏоткъаьчар яларе, цу мочарца цхьатарра Дала Ӏазап лургда шоана. Вай амар-нахьи деча хана Дала тӀоархӀа дола цхьа бахьан да вай. ВӀаший вай, фу да вай яхача хана. Вай мегаш Ӏохайша де дий, цхьатарра Дала тӀоархӀа хьокхаргда вай. ТӀаккха бехке ве саг вац. Аз шун шоркъала къамаьл долда. Цу мо волча сага юрта юкъара моттиг керттера еш воаца саг, мехка юкъара моттиг керттера еш воаца саг, цунна гӀод техача эхь дац, из юртах кхоадача эхь дац. Укх имамашта къаман раьза хилва, тахан мехко цхьа ваӀад хьаий, укх имамашта дӀатӀайолл, ваӀад лорае еза оаш, аьле. Акхар гӀулакх из йолаш саг. Ераш йоах нахаца эхь болаш, ер ма де, ер де, яхаш шоаш къамаьл деш, туркхаш хетташ, тхьамада хетташ, къест мискаш. Акхар гӀулакх из долаш саг. ДӀахо вай гӀулакх дац. Мехко баь барт, мехко еш йола ваӀад вай гӀулакх я, наьха гӀулакх еш яц. Наьха хьашташ теркал де, наьха вахар теркал де, цхьа маслахьат хулдалар, эхь ма болабалар, бепа балар, баха балар, ту балар аьле, цхьа барт хьабу мехко. Из хӀана лелабу цхьа аьлча, имама бехк болба. Ай, фу де воалл, хӀана харц, хӀана вода хьо, мехко барт хӀама баьбий? Ер хӀана да цхьа аьлча, во имам ва, во туркх ва наӀарга венав. Кий доацаш саг ва, ваха водац. Ай, мехко хьабаь барт ца лелабеш, мехкаца воацаш, эхь хеташ воацаш, хьай, хьай бенна мара хьанаш ва, хьо малув тӀаккха ва? Хьога фу ала деза мехко? Дала къайле хьажий къамаьл, укх боккхачарна дика ховш, сайна хезачоа йоах аз. Юрта юкъара Ӏул, аргӀ. Эггара аттагӀа да хӀама да Ӏули аргӀ. Из юхача сага шийга дар вирд дац аьнна да хьажа. Цхьан юрта вӀашагӀ а, е Ӏулаш доккха даьнна, из аргӀ Ӏоюха хьайри, хьайри цунгара дар ший вирд дац аьнна хьажа. А мехко хьабеш барт Ӏобохабеш хилча, мехка барт Ӏолелабеш хилча, малув хьо тӀаккха ва? Со тӀарикъатах вола оал Ӏа, со дика вар ва оал Ӏа. Пайхамара йоах, Ӏалайхи салам, цу умматах волча шовзткъа саго вӀашагӀ цхьа хӀама тӀа барт бергбац. Цу чу боккха бар из вӀашагӀкхетача хана. Из барт беча хана. Хьо цу массаволчул хьаькъал долаш, хьай безам бар леладу Ӏа, е хьай кхалнаха яхар леладу Ӏа. Дала дийша хӀама дӀадийцалда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кашамаш юхе волаш, ший мурдаш шийца болаш, Дала къахетам бе баркал овлияй, хьалхарча вай хьажас. ДуӀа даьд, укх кашамашта Везан Даьла гешт делахь. Шоайла хьадийцар Ӏалим волча, цхьа саг мара юкъе воацаш. Цхьаькха нах кхаьчав, дуӀа даьд. Цхьаькха нах кхаьчав, йоккха моттиг я шоайла, йоккха моттиг. ТӀаккха цхьаькха нах кхаьчав, шоай кашамашта юхе, фатихьа болаш хиннав цу деш. Цунца мурдаш аьннад: «Даьллахьа, хьа дуӀа деча хана йоккха паргӀато кхоачаргьяр, хӀара дац, хӀама дац». Наькъа тӀа духаш Ӏокхувсаш йола зуда йоаллацача Дала гешт дергдолаш дац шоана. Вай хьа а яхе, кӀорнигашца хьа а яхе, цу наькъа тӀа доахан хьалъюхаш, хьалкхувсаш, Ӏокхувсаш, вай вайна Ӏовутташ. Даьла духаш да, ший дӀаволалуш хана, хӀанз аз деш дола къамаьл дагадоха ма деза. Пайхамара яхаш дола, из хий тахан ца хилара, из хий ца хилара, дӀа мел йина хӀама йий, уж баьхача кераста наьха, уж баьхача наха ховш, хӀара цӀагӀа вола, воагӀа вола, беша вола ӀодоагӀаш хий, дӀа мел йина хӀама хьакхувлаш. Кхо бӀаь ша порядок йолаш баьхаб. Вай хьадаьхкад 2 метр ларг йола, ворхӀ дӀакъайла. Со вахар цхьа саг волча ший хьаделла. Йоккха тур бе, 150 тур, хӀора гӀаскхаш Ӏайнала. 2 метр юкъера Ӏобоада, кхы Ӏа тӀехьа хий дӀадоаш, суваркаш воаллар цун, суварчик из же воагӀа. Ай, Ӏобаха нах хӀу де дезаш ба? Цу беш йовзаш латта, ер дӀа-м Ӏодехьа болх. Беш яхай из бахав. Эхь деций вай, кераста нах масала вай хӀама лоцу. Царна хӀама. Аз дукха дийцад, аз дийцар кӀорда даьд. Эхь деций шийна тӀера ӀогӀуш дола дӀеха хий, шийна тӀера ӀогӀуш дола мӀадаш, ший цӀагӀара кхы хӀама цу ӀодоагӀаш долча Дала хӀара цхьацца талгӀен, хӀара талгӀен цхьаъ шоллагӀча дӀакхетаргйоацаш йоацаш Дала доазув де, цхьаъ шоллагӀча дӀакхетаргйоацаш йоацаш талгӀен. Волна. Хьалхара яр хьалха ювцачоа тӀакхетаргйоацаш. Эхьара яр эхь йоахачоа тӀакхетаргйоацаш. Аьрдехьара яр аьттехьачоа хьатӀакхетаргйоацаш. Аьттехьара яр аьрдехьачоа тӀакхетаргйоацаш. ХӀара талгӀен диъ малейк оттадаьд Дала лорае. Иштта Дала лораеш вайна къахетама Ӏо а отташ, наха чаж мелаш, хаж мелаш дола из хий. Тахан хӀанз укх чу вагӀа хӀара зӀамсаг. Адам яхаш ва из. ЗӀамига кӀаьнк волча хана денз цу хила ваьлла, никъ хьамдаьдар аз йоах цо. Укх сунжа чу ваьлла из укх чу. Из кхы халкъ кӀаьнк. ДӀа Украине тӀем тӀа ваха. Хих тӀехьа бовла безаш, йи дохкаш, доккха герзаш долаш, боабе, массайолча оагӀорахьа тӀабоагӀаш бохаболча хана, цай герзаш дӀа а кхайса, хила Ӏочувенна. Укхаза аз Ӏомадаьча дехкар. КӀалхарваьнна цӀавера со, йоах, са бӀаргашта бӀаргагуш соца хиннар хьакъалбахар йоах боабе. Из никъ Ӏомадар суннат да йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Жайно. Никъ Ӏомадар. Йиве никъ Ӏомадар. Дошо мо хий даларе. ХьадоагӀаш, дошо мо цӀена хий вай, хий даларе. ХӀаьта цхьан сага мел боккха пайда баьннаб цо Ӏомадар. Шийна юкъе мел вар, шийна бӀаргагуш Ӏош вахар йоах. Хьадехк герз дий, цу герзашца. Шийна тӀа мел вар Ӏокхесса, Ӏочуйийккхар йоах Ӏокъал. КӀалхара никъ даьлла араваьнна араваьнна. Никъ дий меттел дӀаяхе ваха йиш йоацаш, хӀама яц тайпара, вай хий латташ. Цхьа кераста саг ваха вахар, аз бехк деш ца хулаш. Даьла къадар. Оаха дукха ма яхар дий из. Дувцаш канализаци Ӏочуйолаш вола саг ва из. ВаллахӀи, бусалба ва ала, е цхьацца ламаз да ала, е Даьлах гешт ала йиш йолаш вац. Вай дӀа хӀама дац, оал массараш. Массараш оал вай дӀа хӀама дац. А цу вахаш уггар духьа хьаараваьлча Ӏуйранна, цун Ӏокхайса латташ дола тӀормеш, цу тӀа доахка доахан, цу тӀа боалла болх, Ӏулдоалаш цхьа юрт ба чу республика. Ӏулал хӀукма даьннадий, уж дӀаартийцад. Коа хьаена йиш йолаш вац, шийга хьабаьккхача, коа юкъе шу. Кхы мел дола хӀама ийца уж дӀаартал. А мичара нах бахар вай висте, Далла шоай. Арни ойла е, тоба де. Иштта вай моттиг цӀена лелае хьажа, къаьстта кагийча нахага а. Цу шоай кхалнаха, цу галарча нускалашта тӀормеш дӀачуоттадайта. Дале дӀакховсале, Дала хӀуч шу. Уж собац бахьа дийна ши лаьхка деций, оаш цар яхар ца. Бакъ деций, бакъ дац, ал хьадис. Этажаш бахар, нах лакхаш. Доккха хӀама да, цхьаккха тайпара дӀакховдаш, нах хӀамаш дӀачукхувдаш. Бакъ дий? Массайола моттиг. Вай пӀаьраска дийнахьа хьадаьхка, 5 минута, 10 минута вай ламаз даь, чакх салам ма даррига, вай чутахар даьнна. Дезалий хьакъ, лоалахой хьакъ, да-наьна хьакъ, йиша-веший хьакъ, тайпан хьакъ, юрта хьакъ, мехка хьакъ, ислама, Ӏалама хьакъ. Вайна долаш да. Вайна дола хӀара бусалба саг. Ткъа овлияъ вар, овлияъ жинс да. Даьла пайхамара лакхам даьла, иштта деза, иштта деза. Даим мах бабар вар. Даим чӀоагӀа ба. Дала аьлар цунга: илхӀам Ӏилманца. ИлхӀам яхар даг тасар да. Хьо цӀармат саг ва, цӀарматаш сага со жоп луш вац, цо ма хайта аьлар. Фу де, даим хье вех, хьайна дех. Хьайна лоалахошта алац хьа, бусалба наха алац хьа, уммата алац хьа. Уж юкъе Ӏа ца лувцаш хилча, хьо цӀармат саг хулар а даьла, сайна ца ховш хӀама ца, сан шун даха дегӀ да, аьлар цо яхаш. Вай массанена цхьан бусалба сага сагото еш, бусалба сага сагото еш. Из вайна хьа а хайча, вайна сагото яр тӀа а долаш, боху. А хӀанз вайна бӀаргагуш йолаш йола общество. ХӀанз вайна бӀаргагуш мара ца хилча, вайна тӀехьа боагӀачар фу леладу? Я, мел йола нувхаш хьайна улица тӀа Ӏомаухкъе, дӀа зӀамсаг тӀера Ӏоваьнна машина тӀа. Хоза гӀолла зӀамсаг, тӀаш мел йола мух хьаая. Ӏодаьхкача доагӀан хьайийтте, Ӏойийтте, Везан Даьла, бусалба саг, кхычахьара саг, укхо вогӀа. Хиннар долар, вай юкъе долар, кӀезига нийсде хьажа вай, тардала хьажа вай, хьа мах вӀаштӀехьадоале, вӀаштӀехьадаккха хьажа вай. Дала Ӏазза ва жалла бехк боларгболча хӀамах Дала хьалхадоахалда вай. Дала лорадолда вай массадолча хӀамах. Вай цар дика къамаьл дар, бакъ къамаьл дар, долаш дар да. Вай массане а шуга яхар, канализаци ца ховш кӀалваьхача саго елле йолаш хул. Иштта йоле дӀаяхар. ДӀаяхар. Нувхаш Ӏочукхесса, ер наха бехк Ӏодоагӏар аьле, нувхаш Ӏо ма кховса. ВаллахӀи, Ӏабдул-Къадир Гилани ва из, деррига дунено признать даь овлияъ ва из. Укх деррига дунено признать даь, Багдаде дӀавелла волаш, Ӏилмангахьа, ший замангахьа цхьаькха лакха а воацаш, къайленна гученна Ӏилман даханаш оцу ма йоах. Хье ӀодоагӀаш хи чу воалаш хилча, хье хи чу Ӏочувоалаш хилча, цу хина бӀаргаш хила, цу чу верзан чу ма валахь, эхь да. ЧӀоагӀа хӀама да из. Хина бӀаргаш да хьона, цу чу верзан Ӏочу ма валахь. Уж дӀабаха мурдаш, Даьлах кхийра нах, шоай чура барзас мара, хина болаш ма хӀама бац. Чура барзас. Хий корзаш хана шоай бокъо йоацаш метте волла. Саг вац хьона Дала кхоллаца дӀахьажа, гуп йоацаш йола хӀама тӀа а хьача мара, хий ца корзаш, иззал хица айхьа ца болаш ма хӀама. Уж шоашта харза хий, тахан вай хьажа дац из. Уж шоашта харза хий, цӀенача метте дӀа а дихьа, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, из дий хьона, зулам даьд латташ йолча метте мара Ӏодоссадеш ма хӀама бац. Ер мел йолаш йола хӀама хьачулаш хьачуйилла ма вий. Цул наг боагӀаш хӀама нах ба хӀанз аз яхараш. Тхо балха нах доккхагӀа да арадаьлча, кхоалагӀча этаже гостинице хинна тхо сайцача, ламаз ха хилча, ламаз эца хьадоагӀаш, тхо чу хий ма дий, моттиг ма йий. А кӀаьнк, чу ша ши детте, сона хий Ӏо арадахьа. Ламаз ийда, азкараш йийча, хий аз уж лохаш дац аьле. Ара къахьегаш ламаз ийда, ламаз луш. Аз фу дар цар? Иманах беза бар. Иман дар. Хьож Ӏайша хӀамаш, цу бӀехача метте Ӏош сехаш болх. Хьож иштта цӀена лелаш. А галаш хьан Ӏалаш бахаш хана. Ӏочу бӀаьша хьалха шоана. Нах мишта хьажа. Баьхкача ийна хьалха хул йоагӀар боккхий истий. Бутт Ӏаламаш ламаз де даьхе, дӀабаккхосалаш. Оаш ламаз де даьхе, укх чу Ӏаш латт, аьлар, кхера Ӏоватта. Вай санна деза шоана, аз вож аьлча, оагӀаш налха баккхалехь кӀургача, бутт Ӏаламаш ламаз де даьхе чу а кхерза, из кӀург оаха цунца кийчбича, из хьадоаккхаш дола маш беркате хул. Аьле, бутт Ӏаламаш ламаз де даьхе хийла дӀакхухьар цар. Саго кхы дӀахьакха, гата дӀахьакха йиш йолаш. Кхыдола дале, Дала ший эгӀазгӀо чу ма хьалхадоахалда. Хьа миска саг цига йоаккх цу наӀарга ваьлча, ший дӀа ца яьлча, валац со. Аз дӀаяхьарах сона бехк фу луш. Дала дӀаара йоаккх, шоана йоаккх саг, шо аьттув болаш ва, хӀама тесла. Шо боху кӀалбиса йийна со яхаш. Шо аьттув болаш бетта оаш, боацачоа саго гул бехк бац. Наха хабар хьахоц цо, хӀама оал, цо ца аьлар, со воалла. О, со дӀаваьнна хьаэттача, из ала дезаш дола де. Со къематдийнахьа тӀавийхача, хӀана ала деза, аз дола де дӀаяккха, шоай аьттув болаш ва, хӀама кӀезига лой, дукха лой. Нагахь Далла дийца, сайга Далла аре, вутар аз де, нигат дика дай, иштта дийна йоах вайга Дала. Дала Ӏазза ва жалла ший къахетамца вай дӀатела сагӀа бахьан долаш, Дала лоалуш боацаш дунен бала тӀагӀолла. Тхьовра хьалха сагӀа дехар иштта наӀар бу белаш. Тхьовра сагӀа дехар. НаӀар бу. Дала гешт долда Ӏумара. Ӏумара молла аьлар: Дала вай замах дӀа ма боахалда уж, аьлар. ДӀа ма боахалда уж, аьлар Дала вай замах. Из лакха лам миссел бола вайна тӀабаьхка кийчбенна бала юхатоха Дала вай наӀар бу. ЧӀоагӀа маӀан дийцад, эппаз денна, сом денна, наӀарга вена шо, вайга дегӀа вена шо, дӀа ца аьлар, со воалац, шоай аьттув бар де, Дала нийсдолда дӀатайна. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. محمدا رسول الله. حي على الصلاة. إنا لله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم. وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد.